Naki bwana? Bwakire buya. Kayio karoche mambia eye. Ki maete nare kwenda town lakini manya chibesa timaeti ngai chiatonyeire yaani nachire korigia kera ase iga yaani tim- timaeti bono naki ngokora. Chibesa echiatonya. Emaene iga aki iga nkogotebia. Bwarigereria. Yaani nachekire gaki nachire korigereria ng'ong'ura onde taiyo nachire gocheki martha teiyo. Gwachekire iga iga buya iga. Gaki nchegete mpaka emefuko yonsi ime iga ekiya amaiga teiyo. Gwachekire iga iga onsi. Teiyo. Alafu naende noroche gaki ebikoroto mbegete tinkonyara gotegenyeri mpaka town. Nabo ndochanga. Bono ekwatebia tokong'e elift mpaka town iga rende gaki ase ogwancha kwago. Gaki rende bono gaki moete naye omotang'ani nanyorire gaki naende elift nkonigereria na akapaundi kare. Gaki nagotebia chiasirire kanga nagoaka emaene aye ng'aki elift gaki gose nabo okonyora nonya na amabera. Chiasira? Eh gaki igo chiasira igo. Gaki ng'aye tiga tiga amang'ana ayio. Alafu omanyete, naende omanyete buna gokong'ira iga naende, naende baragoba nabo naende naende orang'ire. Naende baragoba nabo okong'irania. Ore naende. Gokonyita naende eyane. Ati nibaragutane nibaragwa naki Wakwana mapema. Ah, tari igo. Etari nyange. Alafu nono notware echenji eye gaki. Notware echenji ye elifu eyemo. Omanyete nko- nga nkorota ande, Ase ase eki. eng'encho nkorengereria buya, ekero nakwa elift, konyora gwatugutire chibesa. Bono gose gose chiagotiokera Tari chiakobwata. eywo namineti, namineti, echi ne echia ekiombe naegwa. Ndusia mia tano ng'akane ekiombe, echinde egento nkero nare gochia kogora. Bono echi nare gochera mbora igo chiasira. Bono gaki, Oo. bono aye gose omosani one Yaani bono iga echi- twabeire. echi- echi nechi ekiombe okoira, Ee. echiane echikwenkong'a, nachi chiasira. Gaki bono naende nabo ogochaka igo tari igo. Ntaibo bono naki ere. Echi nechi ekiombe, alafu chiria chigotigara egento nkero gaki ntagete kogora. Tomaeti abaiseke ebinto nebinge tokogora. Naende natagete onye kogwancha nabo Bwatera togocha ebreki amo yabo, iga. bwatera ebreki yabo. Yaani epikipiki yane buna onyerigerereti iga buna erabete. Amarebo ankwana nabucha korwa mari, nacha nomore epikipiki yogocha. Yaani echi ekiombe chirochio nchigosire chimete hehe inche newe ekiombe tiga ntigare Bono iga iga. naende Lakini kwandukire. echi okong'a echigosira. Bono naende igo kwandukire, naende natagete omanyete, konye gokoba omuya nabo togocha amo iga, naende nkwe egento gete. Tiga go tiga gochaka amang'ana aye ekemambia eke, ya tiga ng'a ng'a. Inkwe nkai nkorusia ngwantebi ne lift okong'a? Egwante chibesa chiasirire, yaani nakorora amaabera, Igo chiasirire, omwana omuya chigo akorenda nechiekio. ekanisa Jumapili narue esadaka, natese inche omwana oyo are omuya ebesa yasirire, tiga amoerie. Gose nekemaene igo yasira, naki gwatagete nkore? Eyekiombe ere yateba yaani gaki, aa, Ase eye amang'ana nekiombe, anyebegete. tiga ngonkobori, eyepigipigi ero, egekobekwa ase ang'ao ase erasire. Yaani oibangete eyekiombe tiga nyebeke ase agaya tesira, Eyende y'epigipigi y'omonto bw'epigipigi esire. Rika ri'amang'ana amange, bwatia enchera ende, naende tindi gokoa kende, na gochakera bono iga, onde taiyo ogokoa kende. Pigipigi eye agogokorera ase Tiga gokwana obwoyo bono iga. Tari obwoyo, ngwantebie ne lift okong'a inki okogochera bono iga. Nobwate chibesa, eye negosoria ogonkorera, Chibesa nagotebia ase ense tari ngwanchera. moika ngouta amaa. Bono kogosaba echenchi nokomina igo nimbwate chibesa. Eki ni elibu elibu Eri ekiombe, mia Gwaikoka tano. nonya na hamsini osabe echi elibu Abanto alafu b'ekiombe nkomi. gosaria amang'ana mono eti okore ekiombe mia tano ochie kogora ebinto binde mia tano. Tiga gokwana mono abanto b'ekiombe nkoigwa bare bachie gonsekerera, eh, genda. Tiango nkobori obonyansi nkorisia narara gose rende aria nkonya nagora naruga naragera. Kora egi otagete bono. Aye madam. Kora egi otagete. Ntoseranirani amasikani. Kora iga. Timbwati. Omaete onye ndiko ngomura konanga nagosamunire, yaani nakobegire. Ekero okwana iga agwo aye inche tondetere obochinga bwao. Togotachereria ebisonso ogori gochiga abwo naende tobese tobwati okonya kong'erorera. Orakore kende nkeiyo orakore, genda okore ebiasara biao na kende nkeiyo okorosia faida teiyo ng'o. Tokwana obe naende nakobogoiri. Otakwenda bo. Chagabiko naye.